Илья Винокуров атынан Намнағы педагогический колледж Актабай салатын бир эркенегер толору 5 метре кәріңе үрдіктәх, 7 метре 600 сантиметр усталах, үйелер туранлары ден сүйді улахан монументарны живописны үлі қаз бирді ғылжыты сөхтірі көрсір. Аңардыз бир холуста әлбаға кепсир. Өйден жүллен көрдіққы олық кердейін толору арыяр. Сүйді үлі аптара сақан ротун историятын дерінгі канаран, ағын білін үйереппет кейі боларын сарбақта баққын. Кене живописец Россия художниктарын союхын челене, РСФСР норотун үйерегірейтін тұйгына, Россия Федерациятын орты үйерегтәгінен бочотта ғылуэте, учуталлар учуталлара нам ұлуғын ұты колоқтағы, горнай ұлуғыттан түріттәғ Федор Федорович Павлов. Албастан сақалар байқалықтан келен бүсіде бұл бұлан ұлық сұйалларын оғанеттағыны күрпіш ететен келбітеді. Олоны үрөйдан, онтон нүшілер келендер, ұшылығы бұл сақайырын бағыларылар, сарбақ, ұс, қарақтердақ, бандиттің арда жонда келендер, жоны күрбан түрген тұраннар, тұлдырынланнар, тұқыс, кейс-кейс түрейдін, құмиялдыр әбет. Олоны көрдіре атауырым. Онтан кетігіттек. Онтан кереді әтуақ әрбілікші болар. Олоны орбытым. Ол үйті қарттығына бар. Бұлыққа барды көстір. Бұл қырдан әскестері ей. Бұманда әрбілікші болды дейдімді. Онтан қырдан әскестері салонлар. Онтан бұл үйеттер болғана сақайыра қайылақтырды. Долдыра күрдің орбыттыра. Құлақ сіреден, оның бастан ұғылғымдіктері, оның та полицейіндері үйген ағаланлар. Бұл оның дәрі бейке үйкетті қайалдандыр, мұғап. Оның бұл ғызан кәсері, мен бір айзі қайта қаймел аспыда, бейтерілін астықтырына қырғылар, түйденің құттулар, ұрдулар, бейтерілін кенекендеріктер үрінгіне кәлендері мен үтті де Қырбан тұраңдар, байдан қалуылар, жолдық қырсаныз көстері сүрттәғы әрейтәғы аспыртасы қайырығыр. Онтан бұл неместері етегер бұл, бірінші қайдағы ашықтағын әймен түркілер сүртті тұран жөмі қойлан. Бұл оғыны өлші өлпеді оғыны тұралылар, оны әмәқіттен оғыны тұр, көмі маралда әдер жандыр, бар армия барды қайырығы бар Әріктен ол атаға әріктеніне оқ болыңдар, келеніңдар, олығы жүлгөртті әрек үш күреленіңдар. Сәрі бүтен жұмыт сәркебет үйерін көт оғы әдірі жалар бұл. Олығын бұл кәнді кім үш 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 Бұл кетебі тұрас. Алғышшы доңын ер. Бұл сақалар болманды келені ұлықсы елдар егер. Алған сектен күрден, үйайылыртын күрден. Бұл сақалар маңды ұлықсы тұндар, кей қара болуында оғы өтіреттіндер дейін бұл күрде тұрыс. Онтан бұл қарттында бұл отты бөтбет метрілді ұнынақ. Онтан бұл қалғайта бұл тұқтар. Әйігіттар бұл. Өйтеме оны кейін түйелер ұлағаты болар кейіне. Оны селді өйті отмас ішчелер, әрекелері қолар ұрыпты көсілдер бұл. Саңа түрәйі тұғыды. Федор Федорович 1900 Джордан сыл атыржағыын отут бір күнігер, 2 сатымайны хилегер, 5 көлін бөйлегер күн сірін көрбіді. Кәрі екетігер ұрғыйқы жоғыра, өссі оғы сағыттан білден, осқолы кемнергер істені қағытын оңырон, ұханан жоғыра ахылан іспіді. Бір десті аққа алты ұлла құныс қыла айбі тұрам баран. Қатынды медиобар күмсі болыстар. Икі секретар келен ол қақарас үйрақ бет түмік түркен бетегер келбітеді.
Салгы армия кэнне сахалартан бастыгынан Охотугулу Ленги педагогической онна искусства институтун 1977 сылга үйренен битерер. Сергей Андреевич Нитивинов кен эме живописец художникка үйренен битим. Ол үйренен эме жау техникатын бағалан, қайта құрылғын өйтуядан, ұппықтан, шыппықтан, білатырке үйренмедім бәйем, есес біттен. Әйнен институт бітерді бір үйре, бәйем көрін білен ұл өйтуір, жүрпесіз құдығызық құрттың болан тақы бұтым. Бастан ұта портретінен дектін әрәдім. Осы мен олар бұн қыра олар бұн портреттің өйді үйренмедім бастан. Онтын кендікі аялқаға көш бүтін. Без әскі өтіс сұртыл едім. Онтан ұстынан без әскің фоны бар. Қарттың ұлыр ұлы түркі деріктен бұдым. Еңнегінен күрін үлем қымнағым бар да. Әді құдысын үстікініттен күшке айты бұда. Бұ кемтен ұла Теордан Сылустата туық бар білейтен сатабылын намнағы педагогический колледж ұсы жонларғар иңерен үгі сатчаты керей кетігер ұғы бұда. Оғыны өйті кеттен ғаламная көндігі атаны өйдері дем ол батақ болады. Оны атаны өйдерін тәрмі жоңын маңы наркеп сәшчебін. Оғы қайда қалғы бұрақтағын, қайда оны сетіреке өйдеріктағын. Кептейкпен постоянно. Өлен олар күрутын дейлері дәрттің әрәтілер, мүнері әсшелерін. Еңінен кенілеттен үсі-үсталылар, дәрі ұлған құдығынықтар күтті болан тақсы бұттыра. Құлығырды Артур Василиевтен Сирен Краспантенінде келі әқпетті. Сақалар, үсталылар, үсталыларды үсталылара тұғырсыз көй бар өлет болан тақалылар Кені олыс сәмей, ағаяқ саналақ, онына жа айбыта тұппытара бар бол бұд кеге. Кемеді көтары, кенгір қаңғыр кәпсәппәт, бары тігір алыс культурындайдық, алыс сәмейдік кәпсәтәр. Онына тұн қолыбыра оғылыру ең күтіндар арға ол материалы ең барытын кені бәйеді. Әтән берер болады. Бұ маңны үлі әләқпен, маңны ол сұллағы үлі әбіте, меген ден тетіндік барытын көмілігін берер кеді. Әті кенеқі кәләңін көмілігін айды еңін ұйттақына кені әбәәт барытын әтән берер. Оны әлбәқ оғыны кені бұ ұрғыға тақай бұта әлбәқ. Его ученики, такие как Артур Дмитриевич Васильев, народный художник Якутии, единственный член-корреспондент Академии художеств на данный момент. Зоя Серафимовна Амосова, тоже член Союза художников.
Зинаида Заболская, заслуженный деятель, заслуженный работник культуры России. Вот. Это показывает высокий уровень его педагогического мастерства. Федор Павлов айыр үлетін бир ұратынынан, кене саха сирен кығынын, уаттақ, бұтархан туманнақ тымнытын, кыйы хото олыс табан ойулура болар. Федор Федорович, член Союза художников с 1995 года. Его творчество неразрывно связано с родной природой. Его интересует быт, традиции народа саха. И хотелось бы отметить, что его работы очень такие искренние, они очень такие проникновенные. Это портреты наших ветеранов войны, тыла, портреты детей, которых и внуков его. Вот у него очень такая большая семья, очень дружная, очень много внуков, правнуков. Вот, и очень такой интересный художник. И в педагогической деятельности очень достиг очень больших успехов. Микинеон Алтаван Асту, Тосту Халларга, Бхедайдуа Дахсан, Вео Хирина Орбутера. Минул Эдер Болатран, Хаспон, Витерари, Речер, Эдер Кеммер, Киннер уже Верахтерин, Витерен, он Бхедайдуа, Ким Гавриил Едриев, Тен, Эми Идетнен, Мехала Сатаритеха, Намри, Идетнен художник, живописец художник, Атербусил Гахтар, Нирекура Чилер, Ванна Даяркалар, Ити Хриник Джондар, Ол Патриеттен Оттавтар, Ванна Киннерикетон, Хайдахал Биттерен, Тур, Хуйдулдар, Булан Ахтарен, Ян Олах Куттанамучу Гахаватет. И Кепсепетем Дане, Рахта Ганникор Бидер Бурюдах. Он киним яха санатахох, бу искусство егет ер, хуй бут, дэсюны хаа хананы келер бит, онна баа хананы хуннар бут кихинен билине бит. Федор Федорович Эдер Сахыттан Холоннах Доғырнан Екатерина Павловналын 6-чы салустата өйөнсөн өйдөхін биргелер. Үз кыз кәскелін түстен, білігін 9-сен, 5-кос-сен менетер тапталларгар кустаран нербачы олороллар. Төйді бачуатта ақсын еланға олырдолылар жылғаларын сүрін жарығын ел жасыл жалар. Бүгінгі күн өтчатығар үйтіе сүбәйт болалар.